Khapangni khachuk rangchakni mare kiching srang chati bai halok kwrwng tongnai hasteni joto kha kuar maya gwnang lukurokno khung kwchangni, especially ani bwskak twi chibai tei khulumung. Khapangni khachuk song Chongmari bwskang talni 12 tarik TTAADC. Obono rwksawino kami gwnangwi door to door camping kok awailaijak. Bodol kaiba Tipra Motha, BJP, Congress, CPIM, IPFT. Phiyaba amchaio kainwi bodolni sara bana kwrwi, banner kwrwi, flag kwrwi, poster kwrwi chwng nukha chini mangpili obo hai. Norokni bwskango chwng tubunai. Oro o norok nuhurwi man tong hwna, obo Purbo Lakshmipur BC, 11 Maharanipur Teliamura, yango Mungia kami thangbai, yangni mangpili Chakmaghat. Belai naithotok. Oro o lama bo chwng nukha kisisa, oroni simi yango je mokol kwchangno oro o block paper bai lama khlai rijak, tai o lama kinar kinar ni joto kupulung khai oro o norok nukha flag Tipra Motha bai BJP state o borok triple engine. Phiyaba luku sabono chongo, sabono rina aswk khamplai. Chwng tabukbo decision khaimaya kho khapangni khachuk song. Ground zero report nahar baimani yagulo norokni mokolo chwng o mangpili tubunai. Haini bagwi chwng phaitwi Tipra Mothani supporter rok luwa lilaijak, luwa jilaijak, BJP ni supporter rok bo haino flag kailaijak, luwa lilaijak. O 11 Maharanipur o babisa bwkhak ha bubagra bai dagiwi horjak borom gwnang Diyom Thaiya khe bo Utpal Debbarma, tai babisa bwkhak borom gwnang Billu Jamatia, bobo haino oroni seat ni kwplai wngnani bagwi chaitokjak, tai babisa bwkhak borom gwnang Diyom Thaibo chaitokjak, phiyaba nogo achugwi tongwi kha bisingo chobwi achuk tongnai lukurok sabono kwplai khaino chwng jora phaikhe nuknai, sabono mwthwngno kwplaini pali, sabono tongthok rino kwplaini tongthok chwng o jora phaikhe nailainai khapangni khachuk song. Haini bagwi chwng yango bwskango je je borok bai malaimani kok swngwi thanani chaitoknai, yakheba norokni mokol tubunani chaitoknai, manjui tongnai ground report complete wngmani yagulo norokno chwng phunuknai, phiyaba aboni swkang je samung humung bodolno kwplai khlaina bagwi babini bodolno je jai jai khlai laimani o mangpili chwng norokni mokol tubunai. Khapangni khachuk rangchakni mare kiching. Chwng Chongmari thango, Chongmari phaio, joto mangpili thumbo awaio nugo. Obo ADC amchai 11 Maharanipur Teliamura, Purbo Lakshmipur BC, luku chongnai khoroknwi prathini bisingo, yakheba candidate ni bisingo sabono kwplai khainai. Phiyaba oro bono lukurok aswk khamplai rimani kwbang vote bai lai thangnai ADC Chongmari wngmani jorao borom gwnang TTAADC haphangni EM wngwi thangnai Komol Koloi. Kha bai liya kho, dal bidal kok salaikha, dal bidal mangpili phaikha, phiyaba tabukbo kha bai liya, bubagrano haino hai ADC haphango achuk rinai, borom gwnang candidate Diyom Thai yakheba Utpal Debbarmano achuk khamplai horwnai borokni birmanni kokthaino tisaina bagwi sarinani bono sep rinai. Obo hai kheno chini oro okra bai chakra bai youth bai amchai gwnangwino obo hai khai tiyar khlailaijak. Tini saringni damtham tammani jorao bini oro, borokni oro panda wngnai Tipra Mothani bwkhaktwi. Candidate da phaino na sa phaino chwng borokni khuktwi sai manlainai. Phiyaba mangpili obo haino khapangni khachuk song, borok luwajijak, tiyar wnglaijak, nwng yang kisa phaikhe nwng khe kok sagano. Salbrumno borok logi rimani Tipra Mothano tabukbo rilai tongkho, phiyaba chini sanmungrok tabukbo pungya kho. Bohrok pungno chwng abobo mana singnai. Sabo phainai tini oro candidate? Tini chini bubagra bai chongjak Tipra Mothani chini 11 Maharanipur ni chini sir borom gwnang Utpal Debbarma eba khe ba haste gwnangwi bono jotono sini o DM thai hinwi bo chini para o phaiwi chini amchaini lukurok bai malainai, kok salainai, aboni bagwi chwng tabuk ready khailai tongo. Mwnai, chwng jotono no aswk khampla rikha. Chini o bosong, ang bo bosong khobjak bo chini hinwi chini. Phiya chini sanmung rok kolokma lama chwng himna nangkhe. Himlai suk da mano? Himlai suk da mano maya, aboni khai proshno se phaiya chini ang niji bektigoto ba chini Tiprasa ni bagwi hinkhai. Chwng choba o nongkhorjak bubagrano naisigwi, ebong chwng bubagrani je o choba o chwng logi rwnai hinwi no chwng tabuk jora bo himwi no tongkho. Manmari buphuru mannai maya, choba khaiya khe to maya. Maya. Choba khaina nangnai. Hinkhe aboni bagwi chwng tabuk o choba o no chwng kwrwnglai no tongkho ta. Acha, BJP ni bwkhaktwi sabki saath sabki bikas kwbangma develop wngkha. Khakala bui borok norok bo nugo, tabuk digital kok khoklai maya. O kami rogo triple engine state to tabuk, BJP, IPFT, Tipra Motha. Bwswk develop rok wngkha no triple engine ni jora no kami o? Chwng to naidi tabuk, bam amal paiwi ram amal phaikha. Tabuk chwng to develop nukya chini Tiprasa amchaio. Bises khaiwi chini Purbo Lokhipuro chwng kunu develop nukya bole. Twi, tam hinai bono Jal Jibon Mission hinwi bo rikha. Nwng nai naidi guriwi amchaio je kaisa tam hinai bono nol rikha. Twi se phaiya. Othocho nogo nogo thangwi O nol jeta rimani abo sorkari babe de ri? Sorkari babe no phaio ta nol ba DWS ni hoite je borok Jal Jibon Mission hinwi je tabuk priority riwi. Thik ase. Chini thangwi thangnani chini borokni bagwi hinkhe current nango, lama nango, nini twi nango, hospital nango, rwng swrwngnani bagwi, lekha swrwngnani bagwi school nango. Hinkhe Jal Jibon Mission hinwi phaikha je guri naidi amchai gwnangwi je tamo wng tong aro nol sini kai kwlangkha twi phaiya. Chwng proman phunugwi mano chini amchaio guriwi norok media rokno chwng phunugwi rimano. Kunu develop wngya chini area o. Current rok le maya da? Current abo punsuti khe thango, current bo chini oro watwi kisa phaikhe thangkha ta. Abo to haste gwnangwi obo hai, abo chini aro bo obo haino. Hwnkhe tamno develop hinwi ba chwng. Develop nukya bole chwngbo je basono kotor kotor cycle, actually chwng hai neta ni bason khwse khnaliya tabuk. Neta koto ai koto babu jai chwng neta ni bason bai tongliya chwng. Chwng nasigo bubagra ni target, bubagra je chwngno lama phunugo, chwng abo bai se hinsinai. Srai srai. Belai bono hambai je mwnaino khapangni khachuk song. Chwng kaisa mangpili mankha thanai salnwini swkang borom gwnang DM thai yakheba Utpal Debbarmani khuktwi. O ha-o hani bwsarokni asol kotor jwngjal problem lama ya, twi ya, nok ya, huk ya, sabo bobo hai manwi jwngjal. Tamungwi khochorwi thangkha. O jwngjalni kokno chwng khnamani yagulo norokni mokolo chwng awaijak norok nukkhwna. Jwngjal kotor hwnkhai raida chaya twi o ha-o happaimani. Jwngjal hwnkhai ayang nani phaiwi raida chaya twi thai sekpaimani. Abo se kotor jwngjal bini khuktwi, phiyaba bini o kokno khwnawino taibo excited wnglaikha. Tini aro sarikni damtham tammani yagulo chini borom gwnang DM thai yakheba Utpal Debbarma phainai. Bubagra bai horjakmani kokno awai phainai. Obo hai kheno logi rilaimani mangpili khapani khachuk song chwng kami kami kaui ground zero report nahar tongo. Atharamura miyao chwng ground zero report naharkha. Tini Purbo Lakshmipur nahar lainai haini bagwino o ground zero report ongkhor phaimani yagulono nukha, orobo tam jam khai tabuk swnamlaijak. Tai ba bisa bwkhak borom gwnang Billu Jamatia. Bobo haino o 11 Maharanipuro phaiwi thwngrwng hapharni haba ongkhormani dipsa se kaiya kho, phiyaba bini logi bo haino youth ukolok bwskang se nukmani, miyao kisisa patimung patikha, norokni bwskango mangpili rok phaikha. Phiyaba baithang o spot o kwrwini bagwi ang nakarsano lukurokno o patimungni soi mangpili ang bachaui kok sai manliya. Phiyaba luku sabono chongno decide borok se khainai. tongkosong lukurok nogo achugwi sabono uansuk tongkha. Jora phaikhe chwng sai manlainai khapani hwnjak, phiyaba tabuk jeta bortomano nugwi tongmani, o tong halogo norok joto chini mangpili bisingtwi nuk tongo. Bo bodolni borok kwbang, bo bodolni borok kwrwi, bo bodol kamio o kwbang awai tong, bo bodol kwbang awai maya norok nuk tongo. Haini bagwi chwng bwskango thangwi teibo kok salainai manwi tongo. Chwng phaite phaite mangpili oro manphai bwkha tai kaisa mo hwnkhe BJP bodolni bwkhaktwi khapani khachuksong. Borok khorok bwrwi oro o, obo Purbo Lakshmipur BC 11 Maharanipur Teliamura, Bharatiya Janata Party mononito prarthi chini borom gwnang Billu Jamatia ni prarthi borok ni je mangpili oro o khasilai tongo poster. Norok bono kubui da pass khlai rohormano ba? Chwng to kha khaui no biswas khai no chwng bono kwplai vote bai khe pass khai rohorna hwnwi chwng success naharwi samung tango. Khapani khachuksong chwng phaitwi Tipra Motha rokni bo nukha, borok bai bo kok salai bo kha, phiya ba jeta kubui mangpili norokni aro mokolo kwlainai, chwng je mangpili twi tumani, o tabukni je tong boi aro kainwi bodolni bisingono oro o yakheba bodol dolni bisingono banner, poster, flag tai bodol dolthamni hinkhai kaisa phano flag nukya chwng. Haini bagwi manjui tongdi, nasing tongdi, joto mangpili thumui se tongnani chai tongnai. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই।